Vengash en buena ora a Ladino 21, el kantoniko de kuentos, refranes i de vez en kuando kantikas en muestra lengua sefaradi. Oy mos topamos aki en New York, ama tengo un haber muy preto ke darvos. Oy vo kitar New York. I dunke, komo vo kitar esta manyifika sivdad, pensimos ke seria una buena idea avlar un pokitiko de las personas ke mos averiguaron i mos ambezaron el djudeo-espanyol, despues ke fraguimos Ladino 21, ay ya 2, 3 anyos. I dunke, me agradaria rengrasiar de las onduras de mi korason a personas komo Benny Aguado, el kual me ambezo el solitreo i los pokitikos vierbos ke konosko en djudeo-espanyol, a Nissim Elnekave, mersi muncho. Tambien a los profesores Brian Kirschen i Daisy Braverman, i a la kantadera Sara Aroeste, ansi ke a Harry Zinn i los ermanos Andrew i Ethan Marcus. Mersi muncho a todos. I dunke, para el alkavo video aki en New York, pensimos ke seria interesante. Moises Azar Bendahan. En buena ora vengas, Moises. En buena ora vengas. I dunke, tu alkunya es Hasan Bendahan i kreo ke tu famiya viene de Maroko, verdad? Mi famiya viene de Maroko, de Tetuan. Aha. I konoses algunos vierbos en haketia, por enshemplo? Konosko aguantar, ayua, chavos. I vozotros, savesh kualo keren dizir estos vierbos? Mersi muncho por avermos vijitado aki otra una vez en Ladino 21 i esperamos ke vuestra vijita tenga munchas i muy ermozas ermanas. Inshallah.